Y Sapporo Dome, ei ffasad metalaidd trawiadol, ydy cartref tîm pel fas y Nippon Ham Fighters. Er mai ymaflid sumo ydy camp genedlaethol Siapan, pel fas yw'r mwyaf poblogaidd yn ôl 45% o'r boblogaidd. Ond mae pobl Siapan hefyd yn caru eu pêl-droed. Ac felly, pan ddaw'r gêm pêl fas i ben, mae tîm y Sapporo yn cychwyn y broses drasnewid. Ond ble mae'r cae pêl-droed? Wel, mae hwnnw y tî fas. I'w symud i'w safle, defnyddu'r system a'r godi, y gyntaf o'i math yn y byd. Un sy'n gwneud hi'n bosib i'r strwythyr 8,300 tunnell gael ei godi 7.5 centimetr uwch lawr ddear. Digon i fedru ei rowlio i mewn i'w safle. Mae newid y lle o gau pel fas i gau pel drod yn cymryd tua 8 awr i'w gwblhau. Cafodd ei adeiladu yn reiddiol ar gyfer Cwpan y Byd Siapan a Corea 2002. Ond roedd dyfodol hi'r dymor y dom wastad yn rhan greiddio o'i gynllun. そういう多目的にしていくためにも展覧会いろいろやったりするわけですから、そういうことも考えてどういうプランがいいかということで、メガネのようなプランを作ったわけですね。 Mae cwymp eira blynyddol uchel yn Sapporo tua 5 metr. Felly, penderfynwyd y byddai cynllun y dôm yn cymryd hynny i ystyriaeth. Ond ar wahân yw olwg trawiadol wrth i'r cefnogwyr ymgynnull i wylio ei tîm consadole Sapporo, mae ochr ymarferol y dôm yn cael ei werthforogi hefyd. Ond does dim rhaid i chi fod yn dilyn chwaraeon i fwynhau y Sapporo Dome. Y Sapporo Dome, lle mae pentarniaeth chwildradol a chynllunio ymarferol yn cyfarfod.